Mootichu hiittooti keere heedhinoonni yeemmo'ne. Techoota hoshsha hiittooti? Maganu gambooshshi darga darganko fajjamee fa'nameenna baalisi bayicho bayichonko techo Magano magansi'nanni honsoommo. Maganu mini cufame keeshshano Maganu albaanni afantiyote. Xa fa'namano Maganu albaanni afantiyote. Afantiyo Maganu fa'namanni ma loosa hasiissaankeronna hiikka hinge ha'ra hasiissaankero heda hasiissaa beetekiristaanete gashshooti albinni aleenni mannu Maganu qaalinni lophaa gede assate soqqansho techonni kayisse hanafama hasiissaaseta lowo geeshsha duu're coyi'rate hasi'reemmo. Maganoho galatu iillona. Cufante beetekiristaane keeshshitino yannarano Maganu fanihonke doogo duuchunku soqqammayi keeshshinoommo. Beteley tekinoloje horonsi'ne hiitto assine Maganu mangiste halashshate horonsi'neemmoro aye woteno heda hasiissaanke. Mannu mitu mitu tekinoloje xooqa sheexaanu yite yaanno, tekinoloje Maganoho loosoho mangistesi halashshate seekkine malla horonsi'nummoro lowo geeshsha dancha massaaraati. Ikkeennano hakkuyinni kageeshshi geeshsha xaano horonsi'nanni keeshshinoommota agurre bashsho ronsoommo agalgilootera calla ha'ra dihasiissaanke. Togoo woyite fooliishshi'noommo woyite dammo Maganu qaale macciishshateno xaano noo tekinoloje Feesibuukeno ikkito Yuutiyuubeno ikkito wole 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 woleno dagguta baala horonsi'ne Maganu mangiste halashsha assita daafira busulletenni hiitto assine Maganu mangistera horonsi'neemmoro heda hasiissawo lowo geeshshana. Xaano tenne tekinolojete Feesibuukete ledo e'ne Maganonke galantayi Maganu qaale ronsayi minalbaati beetekiristiyaane daggineenna Maganu qaale rosiisammo'nera dandeemmokki manni tenne Feesibuukete giddo daggineenna ledo Feesibuuke'ya beetekiristiyaane giddo abaalaate ikkitineenna yanna yanna qaxarre togo xaandayi Maganu qaale ronse Maganu ayirrinseemmo gede qaxaronke ayewoteno anino agadheemmo ki'neno agartineenna xaandeemmoti tini xaadooshshinke qaxxalanna ha'ra hasiissanno. Techono Maganu uyinonke yannanni Maganu qaale macciishshitinanni nafa keeshshitiniro xaano heedhinowa heedhine shaete minira heedhinara dandiitinanni, mine'ne heedhinara dandiitinanni. Aggaxaamete ane layivete noommota maastaawoqiyu Feesibuukete la'inayiri baalu gamba yine shiima yanna Maganu qaale taaga albaanni jammarre hananfe xaa geeshsha harunsinanni hee'noommoha ledo la'neemmona techoohu Maganu qaali togo yaanno riisenniiti. Soqqamaasinete maxaafa fooliishsho ontete aana mittona ontete geeshsha noo hedooti techo hasaambeemmotina hattee konni fooliishsho ይቅርታ fooliishsho leete aana mittete kayinse tona ontete geeshshaati la'neemmohuna. Konne axiqaalaye hattee la'neemmo wote mayyaanno riise heedhannonke gumu lopho abbitino qarrira mallannihu danchu mali wole lophora hanafote. Lopho abbitino qarrira mallayihu danchu mali wole lophora hanafote. Konne maxaafa la'neemmo woyite leete aana umoyi kayise mayyaanno qaalu hatte hakko aganira yaa hakko aganira harusaasinu baalu harusaasinu baalu lophitayi hadhu yaa beetekiristiyaane lophitayi hadhu yaa ontete aana la'neemmo woyite hajajamate gumi macarrashaho la'nummohu mannu batinyeetinna lowo manni gatasiiti. Hakku lowo manni gatehu baalu beetekiristiyaane daye woyite beetekiristiyaanete mannu beetekiristiyaane yaa Maganu gambooshsheeti. Maganu gambooshshira miilla ikke gamba yaanno wote mannu baalu gamba yee lopha umisi wole qarra abbitino. Hakkuno qarru maati kalaqamino kowiicho Yerusaalamete gobbaa dayinori taaga alba Maganu qullaawa ayyaana soqqamaasinete aana duneenna insa Magano wolu wolu duuchu qaali macciishshitanna coyidhanna qaalinsa macciishshite hakkii wongeela sabbankeenna beetekiristiyaanete kowiicho Yerusaalamete gattiyori lowo mannaati. Gamu higge hadhu woyite gedensaanni hakkuyi gatihu sasu kumi giddonni lowo manni gatino. Layinkita xaano. Hawaariyaate marte tsalote assidharanna huuccatto assidhara e'aa heedheenna Maganu qullaawi ayyaani lekka laanshaawiyo mancho hursiyo daafira gatinohu mannuno quxirete lowo mannaati. Hakkuyi gedensaannino barru tuqa Maganu aanansa lowoha manna ledaye keeshshino daafira beetekiristaane lowo geeshsha hala'litino. Gobbaadii dayinohu mannuno, Yerusaalamete dayinohu mannuno, Yihuduyi dayinohu mannuno, hakkii gobbate baala daye kae insawa gatinohuno lowo mannaati no. Konni daafira kuni mannu batinyi wole qarra kalaqannaati la'neemmo. Kalaqamino qarri maati? Kawii gobbayi dayino mannira gunnootaho beetekiristaane kaa'litahorira Maganu gambooshshi giddo mine hee'raa mannira beenkayi sagale giddonni gobbayidira dayino mannira uyinayihu ajasinna hatteenni meexammoommo yitawo gunguma beetekiristaanete giddo kalaqantino. Ninkera uyinayi wote badhe qolle qollonke meexammoommo yitawo gunguma kalaqantu yaa Maganu mine. Tini gungumu kalaqaminohu Maganu mineeti. Konni daafira kini gungumu ደግሞ kalaqamasi kuni manni Maganu qaale macciishshe gate beetekiristaanete kiiro batirasinni kainohunni kalaqamino qarraati. Kuni qarru halaalaancho qarraati. Qarru kainohunni gungumaamanni kalaqamino. Ninke massinoyinke baddalloyinke gobbayidii dangoommo daafira. Yerusaalamete giddo gamba yiino manni giddo beteley Yerusaalamete hee'raahu Ayihudete ga're gobbayidihu Ayihudete ga're ikkinohu nafa dayiro ki'ne wole ga're giddo heedhine insa qaale coyidhinanni insata balchoomansanna insata bahilensa hattee adhitine ninkeha baala huntinoyi daafira yite halaalaano Ayihude di''ikkitino yite mishate hedo noonsa ayewoteno. Hatti hedo noohu gobbaanniiti. Gobbaanni karsantine ba'inoyireeti. Ama'nenna anni'ne qaale habbinoyireeti. Maaluyi ninkere ikkitiniro nafa afoonke diaffinoonni. Afoonke diaffinoonni. Balchoomanke woganke habbinoyi yite insa mishshe albayi xiibbe caggefatte badhe qolte xiibbaansa gobbaanni ammaniyokki manni aana noo hedooti hatti. Ane hedo gede hatti hedo xaano beetekiristaane e'eyoha labbawo. Korkaatuno beetekiristaanete giddo gamba yitiyori beetekiristaanete giddo noo manni giddo xa gungumi manni gobbayidii dayinoho. Maalunni Ayihudete. Wogansa kayinni afiinsa kayinni coyidhaahu Giriikete afooti coyidhaahu woyinim dagate afooti coyidhaahu. Konni daafira Maganu minira Ayihude ikkite dagguro nafa insara soqqantaari konne manna ajishshe meexxiyonsata kowiicho la'neemmo. Silezi ko manni mayyi barru barrunku uyinayi soqqansho aana ninke gunnootira Ninke gunnoota mayinoonni? Shammine agurroonni yitawo gunguma ka'u. Tini gunguma marte macca e'ao, tini gunguma marte tenne beetekiristaane massaggayi noorira tonaalamunku soqqamaasiniwa tonaalamunku soqqamaasiniwa marte maccansara leeltawo woyite tonaalamunku mittuno badheke gatikkinni konne gungumino manna koye gamba asse kalaqamino qarrira mala malannaati ofolline la'neemmo. Mayyaanno hakkuyi gede togo yitu gedensaanni tonaalamunku konne manna woshshite togo yitunsa. Maganu qaale agurre ki'nera sagalete soqqamate ninkera ikkaa coye diikkino. Roduuwanke ki'ne mereerinni dancha farco afi'rino manna, Qullaawu Ayyaaninni wo'minohanna egennote wo'minoha lamala manna ki'ne beekkine ki'ne giddoyi fushshitine uyitineennanke ninke anga worre insa shoomu mootoonsine konne looso loosaa gede assineemmona uyiyyenketa hedo marichira massita wona gungumayi noo manniwa massita. Garamaa coyeti. Kuri dagge konne manna gobbayidi dayino manna hasaawissaare Mootichu Yesuus Kiristoosi ledo keeshshitino mannaati. Leetichu Yesuus Kiristoosi soqqama hanafinku hari geeshsha illete affiyoreete, afiisi tamaartiyoreeti, ayirritiyo ayirrada mannaati. Mannu ita tenne kayinni konne qarranna kalaqamino qarra mishshe mine heedhe wolu tirara diuyitino. Wolu maati murgo gutisante mitteenniiti daggino tonaalamunku. Tonaamittu alba Mootichu Yesuus Kiristoosi shoominoreeti. Tonaa layinkihu kayinni miraafe mittete aana Maganu qaala aana uurrite ati Maganu konni ninke ledo hee'raha moohitse ninkewa uyinke yiteenna hixuyi bandoyihu Maatiyaasino ledonsa koye mayyee kiiramiyo tonaalamunku soqqamaasine yinay giddo mittu isooti. Maganu isono woshshoota alba saabumbonte gede koye mitteenni kiiramaati la'neemmo. Dagge massitu mala maltu ofolte maltu aye ledo konni qarramiyo manni ledo dibaddeeti. Qarransa ku'li manni ledo ofolte mala maltanna la'neemmo. Kuni qarru tidhama hasiissaata ammante qarru noota ammante hakkuyi gedensaanni yanna uyite roduuwanke yite ofolte insa ledo maltannaati la'neemmo. Lame coyeti kowiicho affiyori. Umiha qarru kalaqaminota ammantiyo. Layinkita konni qarrira qanne qarra malle tira hasiissaatano ammantiyo. Mannu coyi'raa wote mayyaanno gobbate iima qarra bade afa qarraho mallayi malira gimmaashe doogo ha'rate ontawo anga hakko qarrira mala afi'rate yinanni. Insano kun kalaqamino qarra seekkite affino daafira maassitu, seekkite affino daafira maassitu, ofolte maltannaati la'neemmo. Ofolte maltanno. Aye ledo? Maltaahu qarra ku'li manni ledooti. Dibadheenniiti maltayi noohu. Dicalluwu ofoltiyo. Kowiicho insa ledooti ofoltiyo. Mikinaatumu kun qarra ku'laa manni giddo ku'laa woyite uminsa giddo qarrahono malu noonsa. Hiitto assine tirrayiro konne tiraamanna kaa'laahu malu noonsa daafira ayirrisse dagge insa coyishiishshe qarra tirtanna la'neemmo. Dagge qarransa macciishshitannaati la'neemmo. Mannu beetekiristaanete giddo gungumaari hee'riro balanxe gungumaare seekkine macciishsha hasiissanno. Qarru hee'riro qarra macciishsha hasiissanno. Hawaariyaate nafa kune ofolte wolere loosonsa afulte ka'e koye ofolte konne qarra tirtara dodantannaati la'neemmo. Manna ayirrinse, mikiniyatum ko manni gobbayidii dayinoha nafa ikkiro Mootichu Yesuus Kiristoosa ammane giddo noo beetekiristaanete giddo badoonshu dino. Mittimmateeti noohu. Gobbayidi badoonshi kawa giddora eara dasiisa. Konne manna gobbayidii daggino yine xiiwate dasiisa. Mikiniyaatu xiibbaakki gede Mootichu Yesuus Kiristoosi baalasi mitto manna assino. Badooshshu dinonsa. Afuu badooshshi hee'rirono, balchoomu badooshshi hee'rirono, wogate badooshshi hee'rirono, ilamatenni Mootichu Yesuus Kiristoosi layinkita ilantino daafira komanni mitte gareeti, mitte zareeti, soorraansari dino. Konni daafira gobbayidi noo qarri kawa luuxe beetekiristiyaanewa ea dihasiissanno. Xa beetekiristaane huxxu hoowe nookki mini gedeeta ikkitino Itophiyu giddo noo beetekiristaane. Gobba milli yiniri baalu beetekiristaanete giddo coyi'ramannaati la'inanni. Mito mito woyite beetekiristaane umisenni assa hasiissawo assa hasiissawo ajanda nafa gobbayidi adhitawo. Hasaawise gobbayidiho. Wongeeli coyi'ra qaalu giddo fushshaatire gobbayidi coyi'nanni. Gobbayidi coyi'nanni. Ajanda adhinayihu gobbayidiho. Mito woyte woyte mangistete tuggaati ajanda beetekiristiyaanete sabbankaare tugga hakkii gobbayidi adhine huxxu dinose. Huxxu dinose. Anga woraakkihu dino. Maganu anga adhitinoha beetekiristiyaane Maganu anga adhitinoha soqqantaa soqqansho uulla worte owolte wolewiinni wolu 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 soqqansho soqqansara ajanda isera aa hasi'raakkihu baalu dino. Mikiniyatum gamba yinowa egennaamu noowa mannu manna ammanaa darga mannu manna ayirrisaa dargi mamaati yiniro Maganu gambooshshu giddooti. Silezii konne Maganu gambooshshi giddo nooha Maganu gambooshshe massaggaa manni widoonni konne manna amaxxa hasi'raakkihu dino. Hedosinna isi ajanda beetekiristaane eessa hasi'raakkihu dino. Mayira tenne assine insa woqansara didandiinanni? Mikiniyatum insara hexonsa mixonsa wonshi'rate insara mixonsa wonshi'rate woyyaansare aye duuchano horoonsi'rate mabtensaati. Umosenna soqqamasenna soqqanshose agadha hasiissaasehu beetekiristaane umoseeti. Maganu gambooshshe umoseeti agadha hasiissahu. Wolu ajandi wolu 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 ajandi Maganu gobbaanni wolu ajandira duqqite rarra'aakki gede. Koye xa hattoori eannaati la'neemmohu. Luuxe eino maati? Babbadooshsheho. Konni daafira babbadooshshu mayinni leelli? Kowiichi gobbayidi dayino gunnoota meenxannaati la'neemmo beetekiristaane tenne haarote giddo. Kuni rahe tidhama hasiissaasi qarra ikkiyota seekkite affino daafira soqqamaasine baalasi gamba assite coye la'aare baala gamba assite hasaawissannaati la'neemmo. Maara xoonqayi hasaawa, maara xoonqayi mala. Beetekiristaanete qarru kalaqamiro mannu baalu gamba yee tira hasiissa. Kalaqamino qarra ayewa haare hara hasiissansa amaraare ayewa haare hara hasiissansa mannu umisiwa umisi hasaawaa gede insara hedo heedhara dandiita. Mannuya kayi qarra macciishsha hasiissa. Mito mito woyite qarra tirrikki ee yine maccawude macciishsha calla qarra qarramiyo mannira lowo hagiirreeti ikkawo. በጣም ገርማቸዋል። ማየታው insa ofolte macciishshitenne hedo uyitu gedensaanni gana gana qarru tidhamikkinni wona qarru noonke yee gungumu manni lowo geeshsha hagiidhiya daansa hagiirsiisiyonsa. Konni qarrira ikkaa yite shiqqi assiteyo hedo mereeri'nenni ki'ne affinoyi manna dancha ikkiyoha baalisinsa danchimmansanni ki'ne farcidhinayire, layinkita qullaawa ayyaana wo'miyoha, sayikkita Maganu egennonni wo'miyoha lamala manna giddo'nenni doortine uyitineenna konne coye insa tirtaa gede insara sayinse uyine ledonsa uurrineemmona abbete mala uyitannaati la'neemmo. Qarra'ne qoltine ki'ne tidhitinay giddo'nenni abbe. Gerramaa coyeeti. Giddo'nenni abbe. Hakkuriiti ki'ne qarra tirtaari. Ninke yitawo. Soqqanshonkenna woshshantonke seekkine bande anfoommo mannaati. Ninke soqqanshonna woshshattonke huuccattotenna Maganu qaale ki'nera ittisate. Konne loosonna tenne soqqansho agurre barru barrunni sagale ittinay sagale beenkay Maganu balaxe anganke woriyo soqqama huna dasiissanke. Ninke hattee aanaati kaajjineemmo, hatteewa hingeemmona konne looso loossaa manna abbetanna la'ne. Beetekiristaanete giddo garamaanne mito mite beetekiristaane martino dodamaahu mitto manchooti. Kume manna ikkiyo beetekiristaanete ofolle isira anga ganahu. Beetekiristaane yaa isteedoome di ikkitino, mannu wossaneme shiimu manni godo'lanna ku'u sammi lae oso'laa yannanna anga ganaa darga di ikkino. Baalisi looso afi'rino. Konni daafira Maganu uyinonsa eltonni beetekiristaanete giddo, Maganu gambooshshi giddo, Maganu wongeelli lophaa gede, beetekiristaane hala'litaa gede loosu aana hosa hasiissaasi mannu. Kuri uno tenne affino daafira duuchankawa anga ninke wodhineemmo ditiyo. Dodantinay anga maara wodhitinay duuchankawa. Maganu duuchankewa assineemmo aqimenna wolqa ninkera diuyinonke. Uyinonkehu duuchanka darga ofolle loosara wolqa uyino mannaati. Wolqa uyino mannaati. Muse Maganu Tawoota loosihu gedensaanni Muse loose afaakki daafira iso loosiisa iso loosaha ani egennaamo woroommohena iso adhi yiinosi. Afuu dinoe yii wote ayi afo coyi'rara dandaanno rodiikki Arooni noona iso woreemmo yii. Coyi'rano hoogittoro, hanaaxe ikkiteno ganaa hoogittoro, ati kayinni albaanni heedhe massagganna loosu loosama hasiissanno darga darga amadamanna ani eemmohenaati yiinosi. Mikinaatu Muse Magano dikkino, duuchankare loosara didandaanno. Beetekiristaanete mittu paasterchi hee'riro woyini Maganu hajuuja eennasi beetekiristaane fanino mancho ikkiro kapha baattote iima nooha baala isi loosara Maganu uyinoha dikkino. Hajuuja Maganu uyinonketa mannu giddora eessineenna mannu umisita assi're hattee looso loosa hasiissanno. Mito woyite beetekiristaanenke ninketera Maganu uyinoe hajuuja beeheemmonsa wote dandiitiniro Maganu wodani'nera woreyoro koye heedhinoyiri baalu fultine beetekiristaane fa'ne, haaro beetekiristaane darga darganko martine fa'ne, ani rosiisae kaa'leemmo'nena yeemmonsa wote massawo mitu mitu. Mikniyaatum ninke gobbara Maganu uyinosi hajuuja, ninke gobbara uyinosi hajuuja woynim Maganuwi adhiyo hajuujano ikkito, umisi kalaqiriyo hajuujano ikkito, loosoho mannaho sayise aate, mannaho sayise aate rosu dino. Umisi balla ga'namanna isi aana isi reyi woyite raayeno ledo reyita, hajuujano ledo reyita. Hakka geya reya geeshsha agadhawo mannu. Giwiro kayinni woriidi agure ha'rawo. Beeha hasiissawo. Looso beeha hasiissawo. Beenkeemmohu mayiraati? Ninke duuchankare dandiineemmokki daafiraati. Maganu uyinonkeri no. 12 mayitiyo ninkera Maganu uyinori huuccattotenna Maganu qaale itisate. Uminkera itate, ki'nerano itisate. Konni gobbaanni noo looso loossara dandiitare, Qullaawu Ayyaani wo'mitiyore, ki'ne danchimmansa farcidhinayire, Maganu egenno noo manna uyiyyenke, insa konne looso tirtana yitanna la'ne. Kun dancha mala dikkiyo. Maganu mine malloyi malaati kuni. Mitte beetekiristiyaanera lowo yanna ikkiyona ledo soqqammeemmori hee'noommo. Magano lowo geeshsha baxaahu beetekiristiyaane hanafihu manchu noona. Katamu giddo mitto darga beetekiristiyaane mi'nineemmo gede darga uyineenna baalisi baqqatte yannara hagiidhine mitu haqqe abbe, mitu mismaare abbe, mitu dodame duhe daye hakkichinni loonse huxxa huxxinanna. Huxxa huxxitaari katamu giddo egennantino hanaaxe beetekiristiyaanenke abaalaate ikkitiyori mismaare seekkite gantaari bale mageeshsha ummaare affiyori baalisi duuchunku darga darganko loossay noona. Hakku noo hakkawaro massagaa manchi ani afummokki bale untuneeta nafa lakkae ani laummokkinni haqqe wortinoonte. Isi hanaaxe dikkiyo. Egennantewori baanteenna hanaaximmate heedhaa manni seekkite baatto hiitto assine ummayronna hiitto assine huxxa huxxinayro seekkite affiyori ledonkeeti noo. Gin hatto yii baalasi bale kiiray la'anna anera garramiyo atte yannara. Lowo geeshsha qirriinsa mikniyaatum balemuyu noha isi attee diafiyo. Haqqicho mitto nafa mure uullate qase diegenni. Hatte yannara ninke ammana hoogeetinso mayiraati togo yinonke yite insa lowo geeshsha qirrite hadhiyo hagiidha agurte. Togoo looso loossaarira sayinse uyinayi ikkiina hakkoye duqqe komanchi mayira reyara hasiri? Hatti sorote. Hattoori duucharaati noo beetekiristiyaanenke giddo tenne yannara. Silezi komanni heeshshonninna komanni loosinni ronseemmo rosi looso lawaa mannira, halaalaanchu mannira, Maganu qixxeessewo mannira hadara sayinse aate. Garramaaya wolu coyi maati? Kowiicho lamala uuyyenke yituro lamalu giddo nafa insa wokkalaha mittono diwortiyo. Baalisi ninke loosinkera ha'neemmona komanni loosaa yitanna la'ne. Ninke gashshootanna geerra ikkinoommo daafira, ninke Yesuusi woshsheyonkere illete la'noommo daafira, ninke wokkalaamanchi kowiicho hee'ra hasiissaasi nafa ditiyo. Maganu dooriyo mannaati. Qullaawa Ayyaana wo'mitiyo mannaati. Komanni danchimmansanni masakkarroyinsa mannaati. Egenno noonsa mannaati. Konni aleenni insara koloosira egenni noonsakkitanna woshshatto noonsakkita affiyo daafira Magano huuccite anga worte hakkuyi gedensaanni insa loosinsara hadhannaati la'neemmo. Kuni beetekiristaane kalaqamino qarrira faayya malaati. Tini sagalete soqqanshooti. Kuni lamalunku manni doorriri. Maati sagalete soqqansho? Konne gunnootaho hashshano barrano hasiisaansa sagale beehate. Sukkaare ikkito, zayite ikkito, sinde ikkito hasiisaare insara aate. Tini soqqansho soqqammayihu Maganu mineeti. Jilu mine dikkino. Wi'late mine dikkino. Sargete mine dikkino. Maganu mine ikkino daafira tenne soqqanshora nafa Qullaawu Ayyaani wo'mitiyori Maganu egenno xibebe noonsari hakkiino sae kayinni mannu giddo heeshshonsanni heedhanna danchimmansanni baalisi farci'raareeti doorroyehu. Mayira lawi'ne? Ayewano soqqammayeti batelay Maganu mine soqqammayeta aye ayineti aye labbewo soqqansho baala Maganu soqqansho ikkitino daafiraati. Mannu dodame sargete mine woyini mannu dogame adhanna adhamate mine woyini wi'late mine jilu mine soqqamara dandawo. Hatte soqqanshonna Maganu mine hakkoye sagalete soqqansho soqqama nafa baxxiteyoota anfeemmohu Qullaawa Ayyaana wo'miteyore ikka hasiissaansa. Ki'ne mereero danchimmansanni egennanteyore ikka hasiissaansa. Qullaawa Ayyaana wo'ma calla egennaamma ikka hasiissaansa. Hattoore doortine uyyenke sagale ki'nera beehate yitanna la'no. Togoo elto noonsa manna beehate sagale uyitannansa la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni kowiicho manna kiirte doorte hakkuri uminsa gungunturi uminsa doorte lamala manna uyiteennansa. Hawaariyaate baalisi anga kayisse huuccite, anga worte aanaho huuccite, anga wora yaa silxaane sayise aate, ledo'ne hee'noommo, uurrinoommo, ledo'ne hee'noommona hadhe yaate. Geerru Ximootewoosi soyihu waro anga wore huucce soye hoote adhittota elto habbooti yiino. Maganu qaali mitto dargano wolere maano rakkine Ximootewoosi amaalanni Phaawuloosi rakke mannu aana anga wortooti. Anga wora yaa ledo uurrate yaate. Hakkuyi gedensaa anga worroyi manchi cubbo loosiro cubbu ate ledooti noohu. Ledo uurrootto gedeeti. Silezi seekkite doora hasiissanno. Hakkuyi gedensaa doorte anga worte konne mala malte guddu gedensaanni umi coyi maati? Mannaho baalaho kuni coyi tashshi assinsa. Wona gungumu beetekiristiyaanete giddo badooshshe kalaqinohu baalu tenne faayya malo mallayi wote balaxe abbino maati? Giddora hagiirre abbino. Giddonni gunguma hunino. Gunguma hunino. Konninni kainohu በጣም የሚገርማችሁ ነገር konninni kainohu giddonni gungumu harihu gedensaanni wona kalaqami qarrira uyinoyti malloyti malu wole lopho abbannaati la'neemmo. Wole lopho abbi wole lopho abbiyoti umiti maati lawiyo'ne? Umiti የእግዚአብሔር ቃል ያ konne darga Maganu qaali hala'lanni hari Yerusaalamete ደቀ መዛሙርtate ወይንም Yerusaalamete nooha noo beetekiristaanete giddo harunsaasine gattiyo manni kiiro lophitayi lophitayi dagu lame coyeeti. Maganu qaali hala'layi hariyo. Hala'lo xaano Maganu qaali. Maganu qaali hala'laahu mannu Maganu qaale lallawaa ikkirooti. Lallawaa ikkiro Maganu qaale lallambayihu mannahooti, di ayyareteeti. Iima bubbete lallambayiha di ikkino. Manchu mittu mittohooti Maganu qaale lallawaahu. Maganu qaali yaa mayyaate? Mannaho lallambayiri waannu coyi mannu cubbaataamo ikkinota manchoho ofoshshiinshe kula hasiissawo. Cubbunni gatara dandaannokkita firde agartaasita afaa gede seekkine cubbosi leellisha hasiissawo. Cubbosi afe gataata doogo hasi'raa wodaniwa daanno woyite ati umokki gatisa dandaattokki daafira Mootichu Yesuusi konni cubbikkira reyinona iso amma'nite gati yine wongeela kula hasiissawo. Wongeelu lame coyeti afi'rino. Di manna gatara Mootichu reyinota calla dikullayi. Cubbaataamo ikkinota ammaninokki manchi balaxe cubbunni gatara umosi gatisara dandaannokkita afinokki manchi Mootichu Yesuusi hasiisaae yaate didandawo. Mito mito wote mannaho kulleemmori worereeti. Maganu kaa'laahena, mine aannohena, galte aannohena, tenne assaahena, hursaahena, amo yine beetekiristaanete abbinoyi manni aye woteno gatikkinni beetekiristaanete miilla ikkeeti hee'raahu. Maganu elto buxichono dureessano gatinohano gatinokkihano baddaakki gede hurara dandaanno, duroo'mara dandaanno, Maganu aannore adhara dandaanno, gini lubbo diheedhaasi. Lubbo gatate manchu cubbaataamo ikkinota balaxe umosi ammana hasiissanno. Manchu Yesuusa amma'nara albaanni umosi cubbaataamo ikkinota ammana hasiissanno. Cubbaataamo ikkinota calla ikkikkinni ko cubbi umosi gatisara dandaannoti doogo mitteno noosikkita afa hasiissanno. Mitte doogono noosikkita. Konni daafira hiikka higeemmo yiino manchiraatiwe hagiirru duduwo duundumbayi. Hagiirru duduwo kuneeti higattowa hoogootto. Cubbikkinni sioole eattota woyinim hakki qile eattota hexxite nootto. Gatattota doogo hasidhayi nootto. Kuneeti atera maati? Hagiirru duduwi noonke. Kunino maati? Mootichu Yesuusi cubbikkira ree gatiseyohena ammante calla adhite lubbokki gatisiri yitaata hakkiichooti adha. Hakko ka'a Mootichu reyo cubbaamo ikkinota ammanewokki manchira mittoreno assitaa dita. Uyitaasiti turgume dino, tiro dinosi. Silezi Maganu qaali lophayenna hala'layi ha'raahu tenne baala timirte xa kulummo'neta mancho mitto kulate. Makirofoone adhine doogote fulle Yesuusi Kiristoosi gatisaana baxxiniro gatte gibbiniro agurre yine kullayi coyi guma laalara didandawo. Hattoo wongeelu sibikete haaro qullaawu manno haaru gondoori giddo dianfayi. Hatti mannaho manna mararre assinayita dikkitino. Mancho mararriro mitto mancho ofoshshiinshe tenne wona kulummonta melikte sokka wo'ma aa hasiissanno. Hakko ka'a mannu uurrinokkihu gamba yiinokkihu. Harayi calla maccate shawwu asse saino. Muuziiqu gede samme saino. Hakku wongeela loonsa hee'noommo yaa di''ikkitino. Kuleemmo'ne di''ikkitino. Hattee barra wo'ma lallawantenni mitto mancho ofoshshiinshe hatto seekkine kulle Maganu mine abba waaga afidhino. Maara daafurtine woxe'ne hu'nitine? Maara hu'nitine woxe'ne? Mootichu Yesuusi Kiristoosi gatisaahe ma aye gatisawo? Manchu umisi cubbaataamo ikkinota afikki, gatiyokkita afikki, reyo agartiyosita afikki, hatte reyonni fulara dandaannokkita afikki. Mootichu Yesuusi Kiristoosi hasiisaahu hattee amma'niyo manchira. Hakkuyira yanna adhineeti mannaho rosiisa hasiissahu. Hakkawote Maganu qaali hala'lay hala'lay manna itay manna itay giddora qo'lay giddora qo'lay Yerusaalame baala iilli yaanno. Wona qarru rakko wongeella Maganu qaale hara hoolte uurrissinoha. Betekiristiyaanete giddo qarru kalaqamaa wote balaxe uurrahu Maganu wongeellaati. Maganu qaali diharaho. Maganu qaale ha'rikkinni damo mannu digataho. Mannu gatikki beetekiristiyaan lophitara didandiitaho. Maltiyohu malu abbiyohu maati? Kowiicho la'neemmo wote mala dancha mala maltiyo daafira Maganu qaali hala'layi ha'ri yaanno. Yerusaalamete Maganu qaali hala'liyo daafira Yesuusa harusiinsa harisaasine kiironsa lowonna lowo geeshsha batidhanni hadhu. Batidhanni ha'ra calla ikkite mageeshsha iillitino lawi'ne. Wole hayamaanoote, Ayihudete hayamaanoote massaggaa manni nafa Mooticha Yesuusa adhite hakkiichinni hattee ofoltino wombare dirrite insawa dagge Yesuusi harisaasine ikkita geeshsha ha'riyo wongeelu. Ninke wongeeli ha'riyo, Ortodokse iillara ha'riyo, Kaatolike iillara ha'riyo, Islaama iillara ha'riyo, ayeeti iillishaahu? Ninke ha'ra hoongummoro aye iillishaahu? Halaalaanchu komannira marre ofolline rodiimmanke gwaddanyimmanke kula hoongummoro hiitto keeti gatara dandaannohu mannu? Silezi beetekiristaane tini dancha mala malloyi daafira dancha mala malloyi mali beetekiristaane layinkita massanna la'neemmo. Beetekiristaane layinki lophora hanafo ikkannaati la'neemmo. Qarra tirroyi gari. Qarra dibbe calla diagurtino. Giddo fushshite fata assite qarra ammante insano qarru amadaakki gede qarransa kulte ninkeno tenne assinanni qarrammanni diuurrineemmona agurrenke ha'ne ninkeno wongeela loonseemmo. Ki'ne yinarano kayinni konne loossare kuneeti taawote baalisi wolere agure sagalensa adhay kuni giddo noo manni hasiisaansara wonshanna insa Yerusaalamete fule Wongeela lallawiyo daafira gobba gosa kimbiliqqi yite beetekiristaane daggeenna Yerusaalamete lowo manna ikkannaati la'neemmo. Kowiicho Maganu qaali coyi'raho tenneeti. Doorroyi manni giddonni garramaa'ne tini mannu lopha calla di''ikkitino. Layinkita mayi lophi? Soqqamaasine lopha jammartu. Lopho tini holistik lophooti. Baalasi massitinote, baalasi hanqaffino lophooti. Kiirote lopho calla di''ikkitino. Gatooshshu lopho calla di''ikkitino. Garmaa'ne coye wona ximo kuni kowiicho lamalu manni giddo doorrihu giddo mittu ayeti Isxifaanoosi yinanniho, Filiphoosi yinanniho, hatto kiirrayili lamalaho no. Kuni Isxifaanoosinna Filiphoosi yinanniri wona Qullaawa Ayyaana wo'mitinoreeti, Maganu egenno giddonsa nooreeti. Hakkuyi gedensaanni danchimmansanni kowiicho gamba yiinohu kun Giriikete dayino manni, gobbayidi dayino manni baalu insa aana misikirinnite aanno faayya mannaati. Kageeshshi elto adhite heedhenni hakkuyi mannu giddo ofolte noorira ahun Maganu maricho fanawo shiima agelgilootete doogo fanawo woyite dee'ni Maganu woshshonkere woletenna tenne diloonseemmo ditino. Ditino. Mitu mitu manni baxaam beetekiristaanete giddo ane Maganu woshshehu tenneraatina konni gedensaa milli mikki diyeemmo yee ofolla. Mitte gee timirtete mine ane rosiiseemmo ooso giddo beetekiristaane mito mito ninke xa woshshite yannansa uyite soqqantayi noo reeti dishoommoyireeti. Hakkuyira gamba assite ewelicho wongeelaawe, ewelicho paastere, ewelicho togo, ewelicho togo assine shoommeenna'ne agelgiloote agalgaltinanni dee'ni. Ani wongeelaawe dikkoommo, ani paasterete. Ani paastere dikkoommo, ani hawaariyaho. Ani hawaariya dikkoommo, ani ewelichooti. Ani ewelicho dikkoommo, ani ewelichooti. Ee nama assino'nena maahoyye hakka woyite ki'ne yitiniri ninkera leella geeshsha keeru martine ofolle. Ninke hatteenni dila'noommo ki'nena martine ofolle. Diro sane ofolte hakkuyi gedensaa billaallite hadhiyore afoommo duucha coyeti no. Hakka woyitella yininsata assine uyininsa xullo widoonni soqqamate giddora e'oommero insati eltonna Maganu uyinonsati mama leeltawo? Hakkuyi insa shoomara xa'mi manniraati leeltawo. Leeltawo. Ximooteo konne Filiphoosi la'nimay wote, Filiphoosi la'nimay Istifaanoosi la'inay wote balaxxe tenne sagale soqqamate mannu dooraa wote dee'ni ditino. Maaho yite hatte loossa heedheenna Maganu elto sonuyi ikkite sonuyi ikkite heeshshonsara ma ikkitayi daggu? Leeltayi daggu. Silezi uyinoyi mali uyinoyi mari beetekiristiyaanete maricho lediyo? Soqqamaasine ledannaati la'neemmo. Tini soqqamaasine leda calla ikkitukki soqqamaasine lendoyeti ደግሞ agelgiloote hattee jammartu gedensa lophitanna la'neemmo. Isxifaanoosi lophanna la'e kuni. ስለዚህ mayyaanno lawin Isxifaanoosi Maganu eltonna wolqa wo'me hizibet mannu mereero murgo assay, malaate leellishay Maganu qaale sabbaka jammariyaho. Marichira doorroyihu? Sagale beehate doorroyihu. Marichira ishshi yiinohu? Sagale beehate ishshi yiinohu. Wongeela mannaho fule dagate fule lallawa ayino soanno darga di''ikkino. Fanu loosu soqqamate dargi beetekiristiyaanete giddo gateyokki mannira Mootichu Yesuus Kiristoosi su'ma lallawate fule. Maganu murgo assahu gateyokki manni mereero Maganu qaale kullayi woyte hakku macciishshaa manni Maganu anganna qaalu halaale ikkiyota afe hatte assiyo malaatinni afe Maganu amma'naa gede ikkiina amma'niyo manni gamba yee Maganu murgo assi tenne assi yeenna assaha di''ikkino. Hakkuyiraati mannu daafuraahu noori nookkiha Maganu anga nookkiha Maganu anga noo gede asse leellishara olamaahu Maganu murgo assara uyinota doogo so'riyo daafiraati. Istifaanoosi konne wongeela fule sabbakahu hakkuyi wona gungumi manniwa di''ikkino. Gobba fuleeti. Dagate mereerooti. Dagate mereero wongeella kulaa woyte Maganu angasi ma assa jammari? Malaate assa jammari. Alba kuni malaatu ikkaahu aye angaati? Soqqamaasinete angaati. Xa aawa dirrayi dayi? Layinki jenereeshinewa dirrayi dayi. Gobbayidi daggiyoreeti kuri. Wona minshoye mannaati kuri. Mayine minshoyre? Kinni gobbayidi daggino woga'ne habbinoye manni, afoo'ne habbinoye manni, halaalaancho Ayhude ikkitinoyikkiri yine minshoye mannaati. Mishaminohura Maganu balaxe shiima xullo fani, hattee xullora taammanye ikke soqqama jammarita Maganu hasi'rino darga waanna iillishannaati la'neemmo. Agelgiloote mishshinoonte. Fa'nantu xullora e'ine baala soqqama hasiissanno. Mini woshshine abbine uyina'nera agadhitinoonte. Shiimicco doogo fa'nantayooti. Kuri sagale woxe loossaraatilla uyinoonsahu. Hakko hee'reenna kayi mereeroho massitawo wongeela coyi'ra jammartuta Maganu angansa murgo assa jammari. Isxifaanoosi anga murgo assa jammari. Silezi lopho xa beetekiristaanete kiirote calla ikkikkinni manfasawe heeshshonni qullaawu ayyaani loosinni soqqamaasine lopha jammartu. Lexxanna lopha hananfanna la'neemmo. Tennera baala kaima ikkinohu maati? Wona soqqamaasine kalaqamino qarrira maltinohu keeraanchunna hasiisaa malawaati. Hakko mali mannu bati'raa gede beetekiristaanete assiyo layinki lophooti. Xa soqqamaasine beetekiristaanete lexxitaa gede assiyo sayikki lophooti. Xa kayinni soqqamaasinete anga Maganu angasi diriirse loosara doogo fantiyo sini sayikki lophooti. Sayikki lopho la'ne. Anga diriirseenna anfoyekkiri mereerinsa fulte minshoye manni aana Maganu wolqa leeltannaati la'neemmo. Hendoyekki manni aana Maganu loosana. Mayira? Maganu qaaleeti yaa coyi'rayi no. Mereero fule yawo. Dagate mereero. Malaate assayi. Murgo assayi. Maganu eltonna Maganu wolqayi wo'me murgonna malaate assanna la'neemmo. Konni daafira Maganu wona egennote wonshiyosi daafira tenne murgo la'iyori hinaassiyori murgo la'iyori hinaassiyori iso isi ledo hettisamara. Maganu qaali hettisantara daggeenna albasi uurra dandiitaakki geeshsha afiisinni Maganu qaali du'namanna saalfattannaati la'neemmo. Angasi Maganu massiyeho, murgo assiyeho. Angasi Maganu massiyeho, murgo calla ikkikkinni malaate assiyeho, leellaaha. Afiisinni macho coyi'rayi no, Maganu qaale coyi'rayi no. Afiisi Maganu coyi'rayi no, angasi aana Maganu murgo assayi no. Ko afiisi kayinni xaano diinu albaanni Maganu uyinosihu qaalu insa malte dawartara dandiitaakkiho bashsho albayi Maganu qaale Mootichu Yesuus Kiristoosi uyinonsate hexxote tini. Uurritinanni wote diini'ne albaanni uurritinanni wote coyidhinanniha qaale hakkiicho uyina'nena qarrantinoonte yinohu kowiicho Ximoosi Isxifaanoosi heeshsho giddo ma ikkanna la'neemmo? Loosu aana hosannaati la'neemmo. Balaxe badalanna waasa, sagale, zayite, sukkaare geerraho beehateeti soqqamate ishshi adhiyo. Hakko hee'reenna Maganu anga loosa jammartu. Shiima hajajamino mancho Maganu lowo dargaati masse shoomaho Maganu mine. Agalgiloote woroonni uulla hee'neeti jammara hasiissaho. Wolunni kayinni wongeela coyi'ra manchi anga aana Maganu murgo loosa. Murgo Maganu wolewa diloosa kuleemmo. Murgo waanna Maganu assaati murgonna malaatu waannu alaamisi mannu Mooticha Yesuus Kiristoosa ammane gataa gede wodana fanate. Murgo lairo a ko manni ledo ayino Maganu yee Maganu noona ko manni yaanno halaaleho yaanno. Alaamu hakkoyeti. Hakkuyi ka'a Magano amma'ne gamba yino manniwa Maganu murgo arsaa mikinaati dino. Mayira? Bashsho Maganu dimanno amma'ne no. Murgiweello amma'nino mannaati. Hakkuyi gedensaani hakko manni Maganu qaale coyi'raa wote angansara Maganu wolu gataa gede assawo. Gamba yine calla Maganu techo taamirenna dinqe assaana gamba yine u'u yine dogate. Maganu mayira assaakko maati alaamisi hakko assawo. Dino. Gobba assirono wongeela afiyokki manni mereero Maganu anga kalaqantaa woyte Maganu anga loossaa woyte mannu gatishsha afi'ranno. Jaran ko manni ledo Maganu no. Konni daafira amma'na hasiissaanke. Kune dila'ina heedhine tenne Maganu assara dandaannona wolu assara dandaannoni yitawo. Ballichu yii gede. Ay ate illekki fanihu hakku cubbaataamo yite. Den Maganu cubbaataamo macciishshannani afe degennoommo. Tini indoom isira ha'rusaansino ikkitinara hasidhine Maganu massanna cubba halaalaancho manchooti isi yiino. Mayinni kainohunni aanasi assiyo murgoyi kainohunniiti. Togo yiino halaalaanchoho isi cubbaataamo macciishshanna afe degennoommo yaanna la'ne. Halaalaancho callaati Maganu macciishshaho yaanna la'ne. Konni daafira afiyokki manni mereero Mootichu Yesuusi Kiristoosa kullayi wote, mannu lubbote gataa wote, bashitanyu huraa woyite, huriyo manchi Maganu alaami hursa waanna alaama ikkitukkinni hattee doogo hakka hige sae waannu alaamisi manna aye woteno Kiristoosiwa abbate. Hatteeraati murgo assawo koye assanna la'ne. Tini murgo gataa manna calla leddaata ikkitukkinni diinano abbitaata ikkitinota la hasiissanno. Tini layinki lopho xa diina abbitanna la'ne. Diini hinaasaanchu afuunni qaale coyi'ra dandiinokkihu ma assanna la'neemmo? Konne kassasanna la'ne. Aye Ximo maanno Isxifaanoosi Maganu angate loosihu daafira yitaare hoogguhu gedensaanni kaphaasine farcaasine qixxeessite kaphaasine farcaasine qixxeessite higge shiishiishshaa higge anqese qatse hakkoye isira albaanni firdete shiqqi assitanna la'neemmo. Kuni koye mayissitawo konni kainohunni Muse yaa Ayihudete haymaanootinsara mereerimaho. Muse su'ma kisa dasiissawo. Lowo geeshsha Muse ayirrissaa daafira ሙሴና ሙሴ ላይና በእግዚአብሔር ላይ የስድብ ነገርን ሲናገር ሰምተነዋል ይታማና እዚ እኮ የሰበካው mooticha Yesuus Kiristoos ነው። Magano xonannaati macciishshinoommohu. Muse xonanna macciishshinoommo. Hakkiinnino sae Iyesuusaati yinoohihu kuni alba insa harunsanna shinihunna suntihu kaeo yitae sabbakkaahu konne Maganu mine beete maqise diigaa yee lallabannaati macciishshinoommo yite sorasine farcidhaare qixxeessitu. Mami insa mereeri. Kuni mannu haymaanootenya mannaati. Ayihudete haymaanoote amma'niyo mannaati. Magano afiyo mannaati. Mooticha Yesuusa kaadiyo ikkiina Magano magansi'rayi keeshshiyo mannaati. Gin hakko manni mereero nafa kaphuyi farco farcidhaa manni giddonsa hee'reenna la'ne. Dixaa callaati. Alba Mootichu Yesuus Kiristoosi shitara ka'u warono kaphu farcaasine qixxeessitino. Maganu ledo umosi massiyo taashshiyo. Tenne beeteqidmedgesse diige beetekiristaane hintsa diige huneemmo yiino. Sasu barri diige huneemmo yiino. Yiteeti sorote kisse kalaqqe kaphaasine gamba assite farcisiisse Yesuus Kiristoosa firdete abbitino. Xaano xima konne Isxifaanosi togo assitanna la'ne. Hiitto ikkeeti Maganu mannaati ninke yitaari mereeri kapho coyidhaari. Atteho hashshitaho higge noonsa manni kaphitooti yitaa higge noonsa manni ninke Ayihudete yitaa manni ninkera haymanootu noonke yitaa manni hiitto ikkite rodiinsa aana konne mancho gobbayidii dayino daafira xiibbe shitara kinchuy gante shitara kaphaasine farcaasine qixxeessitu. Kaphu kisse qixxeessite. Kaphu kisse. Kaphaasine farcaasine. Mama Maganu mine Maganu mancho. Me''e mannaatikka gobbate iima kaphu kisse kassanseenna usurame reyannohu kaphu farcaasine qixxeessineenna kokkensara siiwo e'eena suntoe manni meeho tenne baattonke aana ninke manni garinkenna gosanke giddoyi nafa me'e mannaati te yannara tin gattiyo. Farcaasine kaphuyita yaanna anfoommo macciishshitinokkire isi coyi'rinokkire isi Maganu qaaleetilla coyi'ranni no, gatishshu qaaleetilla coyi'ranni no. Galchite kayinni iso qaaluyi dandaa hoogguhu gedensaanni firdete shiqqi assitannasiiti la'neemmo. Togo yite coyidhe. Diigaho yaanno mootichu Yesuusi daye diigaho. Beete Meqidese sasunku Ayihudete giddo Maganu Muse Beete Meqidese lowo geya ayirrinsayire tenne giddo tennera coyi'rinohunna kurira so'rino manchi shinayiho higgensa kinchu higanni shinayiho. Silezi shiishiishshaa anqetseeti insa aana shiishiishshaa kiirooti abbinoyi kisseewa. Kuni manchu beetekiristaanete giddo geerra kaa'layi noohulla fulino. Hakkii fule Qullaawu Ayyaani wo'me Maganu angasi tenne murgo assino. Isi ammaninohanna gatisinosiha wongeella coyi'ranno. Dagge isi ledo hettisantu woyite Maganu egenno eennasi hattee egenno coyi'ratalla dandaa hooggino qola. Angansa noo qaalinni kae coyi'ranna. Alba Mootichahono hige qola dandiitinokki mannaati. Konni daafira xa massisasira hasidhu, shitasira kaphu kisse qixxeessite, kaphu farcaasine qixxeessite, reyote iso biddi assitanna la'neemmo. Ikkollana kayinni ko manchi callicho di''ikkino. Xaami garmacho kageeshsha ha'raa geeshsha tenne assinayisi geeshsha Mootichu aye ledooti noohu? Isi ledooti noohu. Tennera malaate ikkaha macarrashaho lai. Konne assitu gedensaanni yawo. Ofoltiyori baalu hi togoo yite baalisi ille isi aana assitaa woyite albisi marichi gede ikke soorrami yaanno? Albisi soqqamaasinete gidde malaaktete gede ikke soorrami. Baalisi kassanseennaati lae no. Konneeti Magano xeniho, konneeti Muse xoniho, konneeti minu diigama yiihu yee maalasi itara baalisi illesi buqqi asse la'a wote buqqi ayirro Maganu ledosi ikke albisi baala marichi lawi albisi baalu giira kaxxe marichi lawa soqqamaasinete alba lawa. Mito lemiina ontenna diro sa'aana mitto darga ani looso looseemmowa soqqammeemmo waro mittu roduuno anera minesiiti Magano magansi'neemmo. Hawarro hawarro ani loosuyi fulummoro hakkawaro galteno dinoe shiimicco kilaase takarae hakkiicho hee'reemmo. Isira beetesebe noosi daafira nafarasi marre ofolline hawarro geeshsha Maganuyire hasaambeemmo duucha woyite. Mitto barra hatto ikkine nafara ofolline wombarete ofolline yineen ani alba kawa geete hasaawayi coyi'rayi coyi'rayi keeshshummo gedensaanni hakka ge iso laeemmo woyte albisi dileellawo. Konni alu gudisame giira ikkino. Hatto ikke lae waajjisheennae tenne kawa ge alba hige xaano hasaawe isi ledo hasaawayi xaano laeemmo woyte baalisi kageeshshi koye isi yaannohu gede leellaae xa hiitto ikkinoro baala giira wo'mino manchu. Isira handi kuloommona shootti yee calla agure kao. Hakko manchi xaa geeshsha Maganoho soqqamayi keeshshino. Beetekiristaane duuchate isi mine kalaqantinohuna hatto ikkeeti konni manchuno soorramino. Tenne soorrameenna la'neemmo. Gateho lamala miraafe lamala tenne kun coyi hiitto ikkinoro la'neemmona guma seekkine la'no. Wona yuumma'nente gede. Beetekiristaanete gede kalaqamino qarrira kuni kalaqamino qarri lopho abbitino qarraati. Lopho aye woteno qarra haadheeti daggahu. Qarru qarra ikkahu hakko qarrira mallayi mali keeraancho ikka dancha ikka hoogirooti qarru qarra ikkahu. Qarru diqarrahona qarraho mallayi mali qarra ikkiro beetekiristaane uurritara didandiitawo diigantawo. Kuri soqqamaasine kayinni beetekiristaane layinkita woshsha lossa lossiyo mala maltannaati la'neemmo. Malteyo mali maati? Qarra'ne ki'newiinni gidde fulteyori tirtaana doortine Maganu hasi'raa manna uyiyyenkeeti uyininsa. Uyinoyi manni soqqama jammartaa woyite manna wona qarru hakku beetekiristaanete kalaqame lopho mannuyita uurrisiyohu mannu timbiliqqi yee dayi. Timbiliqqi yee diman dayenna beetekiristaane kiirote calla lophiteyona mayinni lophitaho layinkita xaano soqqamaasine giddoyi kalaqantu. Hakku lamalunku Filiphoosi la'iniro wongeela sabbakara Ayizaabeya balaxe fulehu isooti. Kowiicho kayinni marichira maraxaminoho? Kowiicho doorroyisihu maati? Sagale gunnuutaho beeharaati. Hattee agelgiloote ishshiye heeshshiye adhiyo manchooti. Isxifaanoosiya kuni taarikensa la'nanni hee'noommo. Hakko soqqamayi hee'reenni Maganu qaale coyi'raa wote Maganu angasi murgo assi. Murgo assi Maganu. Konni daafira uyinoyeti danchu mali beetekiristaane qarruyi fushshiyo, soqqamaasine lophitaa gede assiyo, mannuyiti kiiro lophitaa gede assiyo. Silezi beetekiristaanete qarru kalaqamasi aye woteno batale lophitaa beetekiristaanera qarru kalaqamasi digataana Maganu woriyo'ne soqqamaasine Maganu woriyo'ne beetekiristaanete gashshaasine tenne soqqamaasawiinni lawishsha adhitine tirtinayiti doogo beetekiristaane layinkita lophitaata ikkitaa gede Maganu kaa'lo'ne. Huucci'no. Galatunna ayirrinyu ikkohe Magano, tenne egenno beetekiristaanete Maganu gambooshshira massaggara worootto mannira giddonsara worteenna darga darganko noohu beetekiristaanete qarri tidhameenna mannu hagiidhe kiirotenni lowo geeshsha ha'raa gede assi ati. Mootichu Yesuus Kiristoosi su'mi huucci'reemmo. Ameen. Wole soodono togo xaandeemmo wongeelu tenne xa sayisummota roso YouTube aana woreemmona Dr. Teshoome Ayyele yitine YouTube giddora e'ine subscribe asse wolehono beekke ki'neno dirrisidhine adhe Maganu qaale ki'ne horonsidhini gede woluno horonsi'raa gede asse Mootichu ledo'ne hee'ro. 2 saatenna daratunni huuccattote xaandeemmona keerunni galle.